lugud ampon kabiasnan. E ne mu atiu at bitbitan niyang tau mamintu. Nune akua neng aipangalat ba neng aparagul panyatang ning aldo. Tune makinabang ikonangan ing kalam kapayapan, pabandi ya keko sablang bisan. Miras ya ampon nang dinatang pangipasalamat niyang reyno karingan. Dinatang anggana dalu, ganap misan metung kayu. Bang ketang mayap a dapat, tune pin makarake ing tau. Atiu man misadia iya nang tema at meyakit iya. Tune atiu at makaatiu ya itang kaselanan. Nung makananu itang atiu yung kasalpantayanan, ing makanyan yeng agawa, anti nang sandata ning balang metung pa. Kanita mayakit ya man, atiu nang kayarian ning Ginu. Kanita lakip ya nang kabiasnan ampon nang lugud, anti na ning lema, doktrina ning kekong kapanwalan. Kasangkapan nang makayatiu, tune nung ala yu itang kasalpantayanan, tau e ya mabiasa. E ne akuang aisulud, atiu nang sandatang bakal man. Uling nung ing tau e ya migtibe king pangaiyaus na, kanita lagyung kapagsulungan e ya mayakit king kelambatan niyang panaun. Tune ding mapilan manintun la pa lagyung karagdagan. Kanita uli ning takut, meging dalan ya king kabiasnan. Bang itang tune dalan ning Ginu ing akua yeng aitulid kapamilatan ning pamanyapat yung mangayap. Napun man at milabas, tune ding mapilan siksian pangatalakad niyang reyno. Tune ita man masakit, dintang ya man ing ardineru, ba neng linisan, gambulan, ba neng aitanam, atiu nang tanaman. Kanita ngeni akakuanan na atiu at iyayabung. Bang itang atiung maging bunga, ding dakal la ding atiu at makapangan. Kanita ding mapilan. Nung itagni da itang atiu at milabas, ganap me angkupan na itang atiu lang mebiasa. Kanita ing kapibabatan, ali dala deng alang kulang. Nung makanyan, kaligtasan a reyno, e mu king ngeni atiu at meyakit ing pamipasalamat. Nune lub ning aldo-aldo, migit ing tau biasa ya sa atiu pasalamat ketang Ginu. Masakit ya man, marawak ya man, mebat yu karing malati yung bie. Dapot tandanan, nuan na kayu ay dala. Kanita, ganap kayu at sumulung pin. Lawen yu man ing pagkabilian ding dakal. Iko na ngan manintun kayu, bang patibe ketang kapanwalan. Dapot nung makananung bage, ita nang mibait kekona. Anti nang sandata pa, ganap apaslaganan yu, lalu na detang atiu king delumduman. Lawen ye man ing salunan. Atiu ya man itang kamangmangan, maluka ya man king pibandian. Dapot uling ing sarili nirenda neng alang kulang. Kanita panintunan ne itang atiu mesabing kayarian ning Ginu. Uling ing tau ganap pin atin yang kabiasnan. Dapot tatakap king kabiasnan, ita nang atiu maging panugali. Dapot atin naman leguan ya itang panugali. Dapot itang kabiasnan maging alaya. Kanita miyaliwa ya man ing atiu alimbawang lerawan. Tune higit ya atiu ketang leguan nung nirenda ne ning tau ing keyang panugali, ba neng abitbit ing kabiasnan makayatiu keya. Uling kanita ing tau, biasa ya mu at mangaman, dapot ala ne man maging kalamnan deyang keyang sasambitan. Nung makanyan, sablang mekipagmanan, dakal lang salamat king malyung pangayati. Tune sa ing balang metung, ya nang atiu sandata keko telanan. Ing kapilan man e ne iti akuang aibili, nune pa naman aparagul ye bang itang bagwis na, dakal la ding atiu at miyabuban pa. Ila namu ding atiu kabiasnan, dela ngeni kawarasan, atiu sablang manungkulan, reinong karinan, kaybat ning katipunan, pangisadya king bulit, king dalan a makayati, ganap iko na ngan misan metung pa. Lalam ning pangakung Espiritu Santo, keko sinu yu mekipagmanan, ngening kawarasan. Alat e aliwa, ing talabante ning baryung karin, isanlu Adios, Lisiana. Adios po. Ini pu, kayang pangaulan ya pu ing anak nang Sara Tony Concepcion. Iko ngan. Sablang makayatyu. Amine king aldo a iti lub na ning karinan ampon king kilwal. Pignasan yu ing maulagang kayaldawan a iti king Dios. Bayu lang atyung pamatutuanan ding atyung kekayung obra a tinggap king Ibpa. Ipaintulut na sa ning balang metung at metung kekayu. King ampunan ye itang kapayapan. Abang atyu kayu a makalukluk karing misadyang luklukan a pigluklukan da ring kekong balang sarili. Kalam la ampon lugud na ning Dios ding kakung pagmandanuan kekayu. Nung kanyang e ko pa mamintu. Karing aduan ning Dios, iutus no pin keko. Atia yu lang daptan kanyan a sang bie yu. Ban e la sayang pin deyang turu keku. Pakikuanan yu sa dinan yung katawan. Ding amanu ning Dios, mayap a babie yan. Karing sabla ita. Kaya pin lelangan. Ay pakit yung muna, ikang pin mag-aral. Deta